Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ занашьоу Гурам Ҳагба ажьырныҳәа даԥылоит ишаԥу еиԥш иҩны иҭаацәа рыгәҭа. Аҽны аишәа рхианы асасцәа дырԥылоит, аныҳәаҿақәа шьҭихуеит. Урҭ раӷьырак зызку аҭынчра, аманшәалара, аизҳазыӷьара роуп. Иаҳтәахьоу ҳазхазаат, Анцәа ибжьы ҟоумҵан, ҽаанԥшӡала Анцәа шәнаишьҭаат, ҽаанԥшӡала аныҳәара иааиуа дахьаабар шәымбо, сынтәа ҳазҭалаз зегь реиҳа еиӷьны ҳҳәаратәы иҟоу Анцәа иҟаиҵаат. Аибашьра ҟамлааит ҳәа изаликаауагьы машәырӡам, уи зегьы иеицаҳҳәо ажәақәа маҷк аҵакы зцәыхароу дыҟазаргьы, Дәрыԥшьтәи анхаҩ ҷкәын ибзианы идыруеит аибашьра закәу. Избанзар, раԥхьатәи амшқәа инадыркны аҵыхәтәанынӡа дааҭымҵкәа аҭабиа иҭатәаз дреиуоуп Гурам. 22 шықәса раԥхьа уажәааны, ҳаибашьцәа рзы иуадаҩыз амзқәа ианвари марти рзы Гурам илиршеит аӷа ааха иҭара. Число 13 инаркны 14 рҟынӡа убри атанк сашьҭан. Хьачәхамам, ҽаанбзиала ҳәа убри шьымҭан иҳалшеит. Амала ак сгәы иалоу убра ҽа ҩбаҟа ыҟоуп рҳәеит. Убарҭ сзышьа, сҩызцәагьы ргәы иаахәоит, Аԥсны жәлар иахьа аҷкәынцәа абас иаҿагылоу ргәы иаахәоит ҳәа сыԥхьаӡон. Усҟан ирыздырӡомызт дара аԥтәыр шҳамаз. Шәара шәоуп иҭазырхаз. Аслангьы саргьы ҳауп иҭазырха убри первый танк. Усҟанӡа абџьар ари автомат, ГС-агьыла, усҟан атанк ус иузҭырхаӡомызт. Шәчаныррақәа шәгәалашәо? Ҳаргьы уамашәа иаҳбеит. Иҭаҳмырхаӡацызт, изакәыз ҳаздырӡомызт. Аха 55 тонн иҟоу аидара змоу атанк аҭырхара уи имариаӡам. Аха инҭахалак аамышьҭахь даргьы аҭак аармышьҭуази? Имшәо агаӡа иоуп. Ҳшәа анеит, ҳшәеит, ҳаргьы изакәыз ҳаздырӡомызт, аха нас еилаҳамкаа иҳалашьцылт. Убрантәи аптурщикцәа ҳабригада ҳҿынаҳхт. Ажурналистцәа рзы Гурам Ҳагба иманшәалоу фырхаҵаӡам, избанзар, ихы данахцәажәо иажәақәа маҷуп, ахӡыргара илаӡам. Аибашьраан ишырҳәо еиԥш, зхаџьык ықәызхыз иажәақәа рыла, аибашьра уадаҩӡамызт, иуадаҩыз аҵахареи иҩызцәеи рҭахареи ракәын. Усҟан 22 шықәса заҵәык ракәын ихыҵуаз, аҭаацәара даламлаӡацызт. Иҟалап, ашәа арыцарахь исымаз абзиабареи аԥышәеи аӷа иабашьраан исыхәозар, иҳәоит иара. Усҟан зегь реиԥш дзызхәыцуаз аиааира акәын. Иԥсҭазаареи иашьцәеи, ихәыҷқәа, иԥсадгьыл аԥхьа иргылоит. Уи ауп Аԥсны аԥсуа изын иалоу. Гурам ари активтә хы заҵә змоу акәылӡтәы танк аҭырхаразы абџьар ныҟәигон аибашьраан. Иҟалахьан убасгьы. Иара аӷа итанк аҭаԥшыхәра убасҟак дамҽханакны даман, азныказ игәеимҭаӡеит иуаҭәа иалҟьаз аӷа ихымҭа. Иҭыԥ аҿынтә еиҭаҵыр атанк ицәыӡыр ҟалон, убри аҟнытә ихәра ашьа шацрышыз уи атанк ҭырханы ауп иҭыԥ шаанижьыз. Ус еиԥш ауаҩы ихаҵареи ифырхаҵареи аазырԥшуа ахҭысқәа маҷым Гурам Ҳагба иҭоурых аҿы. Иахьа иара дҭаацәароуп, хҩык аҭыԥҳацәа драбуп, аиҵбаӡа 2 шықәса лхымҵӡацт, ишаԥу еиԥш лара лоуп аҭаацәара зегь зызгәдуу. Ақыҭа аусқәа рнаҩсан Гурам Дәрыԥшьтәи аҽырҩырҭа деиҳабуп, уи машәырлагьы иҟамлаӡеит, дхәыҷы аахыс аҽқәа бзиа ибон, аҽыбӷаҟазара дазҿлымҳан, изныкымкәан аицлабрақәа дрылахәны аиааирақәа игахьан. Иахьа абра ақыҭаҟны ахәыҷы иоума, аду иоума, аӡәы иоуҳәаргьы, Аԥсны ахьынӡа акино бзиак ыҟоуп ҳәа ацара рцәыуадаҩуп. Иахьа Гәдоуҭа араионума, Очамчыроума, Бзыԥҭоума, аҽырҩра ыҟоуп анырҳәо, Аԥсны зегьы еизоит. Иаамҭа зегьы аҽқәа ирықәирӡоит, иҭаацәа алаф рҳәоит аипподром ахь анхара ҳаиасып ҳәа, избанзар, аҩны иадыхны иусура иадиҵоит азы. Ус рҳәозаргьы, иԥшәма дыцхырааҩны дивагылоуп, избанзар, еилылкаауеит дызҿу аус ҭакԥхықәралеи бзиабаралеи ламыслеи дшазнеиуа. Дәрыԥшь аипподром ҟарҵеит анырҳәа, ақыҭа Дәрыԥшьаа рызынтәгьы досу илшоз аԥҳәыс лакәым, ахәыҷы инидкыланы, 200 мааҭ зшәазгьы дыҟоуп, 500 мааҭ зшәазгьы дыҟоуп, 50 зшәазгьы дыҟоуп, 100 зшәазгьы дыҟоуп. Аҽқәа аахәаны иаргеит. Убарҭ аҽқәа рызынтәгьы иахьа абра Дәрыԥшь аипподром аҿы иҭагылоуп. Иҳацхраауа дҳамаӡам, аха иахьа ҳамчала ус ҳаҿуп, нас абри ҳтрадициа ҳмырӡратәы, Дәрыԥшьаа ркомандақәа иара Аԥсныгьы ачемпионат аҿгьы ҳақәгылар ҳҭахуп. Ирацәоуп нҵамҭа хәыҷык иҭамӡо ауаҩы, аԥсуа еибашьҩы афырхаҵа ихуҳәааша. Ирҳәоит аибашьраҿы афырхаҵара аарԥшны анаҩсан аҭынч ԥсҭазаараҿы уи ахьчара уадаҩуп ҳәа. Гурам Ҳагба уи илшеит ҳәа ҳҳәар ҳалшоит, изныкымкәан аибашьра ашьҭахь ҳаԥсадгьыл ашәарҭара ианҭагылозгьы зегь раԥхьаӡа иуадаҩыз аҭыԥқәа рҿы иҩызцәа дрывагылан. Абас иҟоуп ламысла иеибарку, ахӡыргара иашьҭам, зхьаақәа згәы иҭаҵәахны измоу ҳҳәынҭқарра иахьатәи амшгьы иаҵагылоу ақыҭаҷкәын ихымҩаԥгашьа. Иара иеиԥш иҟоу уажәраанӡагьы ирылшонаҵы, аԥсҭазаара еиҳа ихарҭәаауп, аныҳәақәагьы еиҳа иаҳныруеит. Есма Џьакырԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра.